Sì, ma finché no te dà un'idea. Storici, tuti de mano.